Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур фембӕлд Алагиры районы цӕрджытимӕ. Ныхас кодтой социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ахсджиаг фарстатыл. Сӕ фылдӕр баст уыдысты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыныл, куыст ссарыныл ӕмӕ медицинон къабазимӕ. Сылгоймӕгты волейболон командӕ «Алания-йы» тренер Ирина Зайцева бахатыд депутатмӕ, цӕмӕй спортсментӕн баххуыс кӕной спортивон дзаумӕттӕ балхӕнынӕй. Нӕй сӕм сӕрмагонд транспорт ерыстӕм цӕуынмӕ дӕр. Таймазты Артур зӕрдӕ бавӕрдта командӕйӕн баххуыс кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма парти Иугонд Уӕрӕсейы проекты фӕлгӕты ӕркаст 2008 азы цалцӕггонд объекты уавӕрмӕ, сӕрмагондӕй Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы куыстытӕм. Проект «Город ӕнцонвадат царды архайды ӕмӕ аивдзинады фӕлгӕты фарон цы хӕдзӕртты кӕртытӕ банывыл кодтой, уыдоны уавӕрмӕ дӕр ӕркаст. Алы бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрт дӕр хъуамӕ уа зылд, аиппытӕ сраст кӕнын Таймазты Артур бабар кодта бӕрнон кусджытӕн. Депутаты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног цалцӕггонд кӕртыты сывӕллӕттӕн ӕмӕ ныййарджытӕн сӕ фӕллад суадзынӕн хъуамӕ уа ӕппӕт уавӕртӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ Таймазты Артур дары уӕлдай ӕргом. Наукон чиныгдоны Паддзахадон Думӕйы депутат фембӕлд уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты студенттимӕ. Олимпаг хъӕзтыты ӕртӕ хатты чемпион уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дзуӕппытӕ лӕвӕрдта сӕ фӕрстытӕн. Баст уыдысты политикӕимӕ, йӕ спортивон ӕнтыстдзинӕдтимӕ ӕмӕ ма бархионты центры фӕсивӕдимӕ цы куыст кӕны, уыимӕ. Ахӕм хуызы фембӕлдтытӕ Паддзахадон Думӕйы депутат нымайы ахсджиагыл. Фембӕлды кӕронбӕттӕн Таймазты Артур студенттӕн балӕвар кодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ.